ambagai norno paiklaya hambai diwo chini chungora asuklaimani kok nangkai koyekta bishoy tongo nei nangkai ching 9 August no 9 August no pilei ani sisikang chini sampuna chairman saka 9 August to chung 9 August klaimani chung kini wansuk klaimani abo hangkai medial jaga nangkai Hokutwisa ni chung ogno select klaimani tangni nangkai oro open stage botongo alada-alada chung special stage tangani khoros rogo kaini nanglak haini bagai jeng Hokutwisa no choice thika ar nor house to dino bosiu nangkai chung ogno no অথবা ট্রাক বাইকের অপরাধ আবদ্ধ এত চিনি ওগুনি বাগে আলাদা কোনো শর্ট করি না এটা নাই আবো সংজিয়া কিন্তু জনসং 10 টাকা 20 টাকা কালেক্ট হইবনো অটো কাইসা দিয়ে এলাকা কিন্তু পুরো সাবজনের থেকে মাখাই নাই আর yang kita salah এই যে কম hambai sini ambagai je chini kok borok news channel lokno belekena hambai mariwo जों दिनै अरा कुथुम लाइमानि ngakai फाइनाय बसकांगो 9 August no जों chini o jaga 48 kormsora assembly o जों bobo haike khlaileinai a kok lamno जों sablaika chini o jaga o WTF rok tongo ngakai chini main tipra motha tongo aboni yagulo chini o jaga YTF ni tongo जों aba haike jotto no जों jotto jaga no जों korong laijak abo no chini kaisa o jaga mari जों o jaga kebo khakjagya tamokhe daitto jani je samung khlainani bagai barja pat ke bokjago umpano जों jottono poja miliuino rujulayo 9 August to जों select khlaika jaga oro Hokutwisao जों jottono o jaga 48 kormsora assembly ni bebab tongnai rok जों purum purupe khlaileinai tei abono chini mansak jorotei naithotok nuktotok khlaileinani bagai जों o jaga kokchab kha tei o kok awaini bisingtei 9 August to jottono hai manjaknani tei chini traditional kanmung chummung chini bisheske sinimung hangka chini jekono dofao buri rokni bisingti bisi sinimung phayo ambagai ponong kok awai bisingti bang pesa kesarnai 9 August to je phainai rok please norok jani ja rignai risa je jani ja hodani rignai risa sinimung notubui norok phaigen kai belekheno chawo ambagai norno khaku furbai lamsogo 9 August to ngai tini sudu 9 August ni wansukmaya जों 19 August to bahaino tongo bubagrana asaima sal abono जों नेपाल तिलाव खलाइनाय 23 August ngangkai je 6 schedule manmani sal abono जों Hokutwisao o hatio khlaileni जों chonglaikia abono karibo chini je mothano जों bahike ragri talangnai bwskangni salo kwbangma jaga kesa kereng tongo inbano जों o jaga kesa kereng no sukrugui जों bai जों bahike kwrungui krakhe tongiman o kok lamno sablaikha teibo kwbang kok tongo joto kok to जों sabai sasugui manya belekheno nangmani tei kaham kok o jaga chini okra borong manang okra taklaini candidate plus tabuk subjonal ni chairman borong manang rotis tripura tongo chini o jaga o YTF ni central ni secretary ni tapuk chinet yango chongjak bwskangni salo chini tripura mothani adong declare mani poro जों saimannai borong manang ata hiron deborma tongo tei oba haikeno yango chini chongjak chini buku bobita chini yango buku surupini yang buku bukroboti oba haike tebo oro je tongnai joton bung pujagi tono जों jotono oro kaisa teamwork kahamke strongly khlai tongo chini tapuk soilendri somrok chini khoren chini nobin bikrom oba haike kwbangma जों joton bung puya pano जों chini teamwork dao biji tongo जों oba haike chini teamwork kahamke khlai samang tangi tongo bwskangni salobo o chini je thanchani boyar takak thung abon bagino जों tinoro nangkukmani kokno जों sablai